mogla, to je teško. Bravo! Ajde malo prednost, cure. Ajde, Stela. Sreća. Prva preko. Ma ne mogu vjerovati da se to spasilo. Da, barem ne stoje na mjestu. Bravo. Ajde, Matejica. Bravo! Bravo, Stela! Šteta. Ona i često zna. Bravo! Treba je puknut tamo iza više. To! Bravo! Bravo. Četvrta valjda. A ne. Lijepo si se dodavala. Iznenadilo ih. Bravo. Ajmo. Bravo. Bravo Matea, bravo!